Pauchapna nei ka pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thim ka chan ding ua la thawkitna ni lopi tak mai, chuleh chate nikhua ti a program ka la siam mang thei ah ka hinnau ni khat lei bel ah piak a, la min lopi chu hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, ka mimal mal u, a neu pen a pat ah a lian pen tiang ah ka poimaw dan dungzui in, nangma in la thu in ei holimpi chiat in ti in, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Pawtdawna Thu bung 20na, châng 12na bep bep hi simkhawm la hin uh ka nuam a. Pawtdawna Thu bung 20na, châng 12na. A pêk ah chun pêk 101na nuai ahi. Exodus bung 20, châng 12. Pawtdawna Thu bung 20, châng 12na. Bible chawite i phetdaw tak ua leh ging in vak simkhawm i tiu, châng 12 bep bep hi simkhawm i tiu, sim i tiu le. La nu leh la pa za in, chutileh Lalpa la Pathian in a hun piak gam ah hin la damsung nikhua a sawt theina dingin. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Zia tak ah hi Pathian in Mosi kiang ah Israel chate â ding ah thusawmpiak a la piakna lak ah um, nu leh pa za ding thu a la um a. Pathian in Mosi kiang ah Israel chate â ding ah la piak hi ziang leh le tuni'n ginna ah Abraham chate i hi tâk ziak un ei u â ding ah hung kipia ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. I leng tak ua a neu a lian, nu leh pa za ding ti chu thupiak ahi. Naupang neu cha chate'n le nu leh pa za ding thupiak ahi. A upa lam tate, nu leh pa damna laite â ding ah le nu leh pa za ding chu thupiak ahi. Zia thupiak chu ei u â ding ah thilpha donna ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Tuni i thupi ding uh chun, la nu leh la pa za in ti hi i thupi ding uh ahi. Naupangte ni, Children's Day ti a i mat uh ahi. Children's Day ti hi i mat phat tak leh i mat dan zat chuam chuam leh a ni leh a tha haw hile a chuam chuam in a um thei a, i kha maksak lo ding ahi. A ni le chuam chuam, a tha le zat chuam, a tha chuam chuam le kimang thei, mat dan le zat chuam chuam um sek chu bang ziak ahi diam i ti leh thil dang ziak ahi pua. Naupangte haw hi poimaw ma ma ziang la hiu ti chu a kichetna ahi. Naupangte haw hi mi poimaw ngen chang la hiu, mi thupi dingte ngen la hiu ti hi la hetmil lo ding uh ahi. Tunung leh khang hung siam ding, ma, ngai aw, khang hung siam ding chu nang uh la hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Meiteite vang vang in a la gen thupi ma ma zing u, tunggi yumrenbi a tiu maleh. Zia kha Meiteite'n a mu chian dan uh, tunung tak leh nam sung ah ahiloleh kochuam sung ah doctor dingte haw bang, IAS officer dingte haw bang, ahiloleh kochuam ah pastor ding bang, upa ding bang a hung guatte la hi a. Nang chu zia chu ding la hi ti tu'hin kihe nailo le hinle, zia gual dingte chu la hiu ti kha la kihetmil lo ding uh ahi. Numei le pawsal le i leng tak ua, la leng tak ua, zia gual dingte chu la hiu ahi ti la kihetmil lo ding uh ahi. Ngaitua leu chin zia chu la hi ding lam uh la kihet lo ahi chun, la ut ut un hinkhua mat guan la ten uh ma, ut dan dan un guan la ten uh, Pathian in a hung koi utna tiang tung zo lo um kha thei ding la hiu ahi. Pathian in a hung koi utna tiang la tun theina ding uh chun, tuni i thupi nu leh pa za ding a poimaw a. Chuleh la hinau la kihet ding uh, officer dingte haw, ahiloleh kochuam ah pastor dingte haw, upa dingte haw, doctor dingte haw ka hi ti kigel kawm ah zia ngaituana kha tawh lekha le la sim ding uh ahi ka ti nuam ahi. Ma, lekha simte'n le kei IAS officer ding, ahiloleh IPS officer ding, ahiloleh doctor khat hi ding ti ngaituana tawh la sim ding uh ka hung daisak ahi. Thagau lam thil ziang ah le, kei kochuam ah lawi upa khat hi ding, upa hi ding, ahiloleh pastor hi ding, missionary hi ding ti haw ngaituana tawh lekha la sim ding uh ahi. Tulai ah chu lekha thiamlote haw chu kochuam sung ah le mat haksa ta tampi tak mai um thei ahi ti kha hetmil lo ding. Mi thupi tak tak dingte hi a kha la kingaitua kawm uh lekha la sim ding uh ka hung daisak ma ma zing ahi. Dan ah ka va gen, Children's Day i ti tak leh, naupangte ni i ti phat tak leh, a ni leh a thate haw le a zat chuam chuam um thei i vak ti pen kha va gen chian deu le hin, India government hin November 14 hi Children's Day ti in a la puang u. Zia hi Prime Minister masa pen Jawaharlal Nehru birthday ahi. Ama a dam lai a, ama a dam lai naupangte haw a khawksak ma ma ziang a, naupangte haw hepi ma ma ziang ahi ziakin Jawaharlal Nehru hetzingna dingin naupangte ni ti in ama pian ni November 14 hi a la mang, a la puang uh ahi. Jawaharlal Nehru hi i het diu ka taksang a, Chacha Nehru ti in le het in a la um ahi. Maleh, zia kha i gam government in a la mat dan ahi. Ei u Khristiante haw hin ti le hin Khristian zosia le hi diak pua, ei u a bep in vak gen hitin. Ei un tuni a Children's Day, June tarik 11 khel khel hilo ding, ahiloleh zia ni khel khel chu ti umlo ah second Sunday ma, June ah Pathian ni a ni veina ni ah i mat sek uh hi bang ziak ahi diam i ti ahileh, 1857 kum ah chun Reverend Doctor Charles Leonard, ama hin Pathian na a la sepna chu The Universalist a ti'n ka he, ka het khil ahiloleh The Universalist Church ah chun pastor ahi, Redeemer in Chelsea, Chelsea maw, Massachusetts ah pastor ah nasêm ahi. Ama hin June ah second Sunday hi naupangte ni ti in naupangte â ding bik in hun a la matpi sak a. Zia ni tak chu leh bang gual a mat ahi diam i he puai, chawihoina la piak ahi diam i he puai, zilgaina la nei ahi diam i he puai. Hilele, zia ni ah chun Charles chun naupangte ni ti in a la mang a, zia chu tuni'n ei un i matpi uh. Khristian khat hina ah chun, pastor khat in, reverend khat in a la matpi ahi ziak ah chun zia ni chu ei un tuni hin i matpi uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A mat dante haw leh a thil um dante haw chu gen suak zo puai tin he zo lo ding ihi. Ni bik, naupangte â ding ah ni bik mat hi chu poimaw ma ma zing ahi. A poimawna chu dan ah ka gen kha leh hetmil lo ding uh khatna chu, nu leh pa za ding, chutileh vangpha ding, malsawmna dong ding. Chuleh nang uh â ding ah ni bik kimang hi bang ziak ahi em i ti leh, nang uh kha mi poimaw ma ma ziakte la hi ziak uh, tuni hi ni bik hung kimatpi ahi ti kha la hetmil lo ding uh. Tunung leh hotu ding, khangthu hung siam ding, nang uh la hiu a. Officer hi ding, nang uh la hiu a. Ziaziak ah chun poimaw ma ma zing la hiu ti kha hetmil lo ding ahi. Zia gual ah chu officer khat hung hi ding, IAS officer ahiloleh IPS officer, doctor khat hi ding, ahiloleh pastor khat hi ding i hi theina ding ah chun a poimaw bang a um em i ti leh, nu leh pa za ding a poimaw masa pen ahi. Lekha simna lam ah le ha pan ding ahi ban ah chun nu leh pa za phot leu chun, nu leh pate'n lekha sim ding hung sawl tei ding ahi ua. Ziaphat tak chuleh nu leh pa la za ua hileh chu, nu leh pa thu mang inla tin lekha va sim mai ding la hi ziak un, zia kha poimaw ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Pawtdawna thu, Exodus bung 20-na châng 12-na i simnau chun, la nu leh la pa za in, a ti ahi. Chutileh nang â dingin pha'n tin, a ti hi maw. Dan ah Bible châng la gennau ah khan, chutileh nang â dingin pha'n tin, Lei ah le la dam kum sawt in a, a ti chu. Nang â ding ah pha'n tin, a ti. Dam sung ah thilpha dong nuam lo i um diam u le, naupangte haw ngai kit u le. La dam sung ua thilpha dong nuam lo ah, thilsia bep bep dong nuam lo um diam u le? Um lo ma, thilpha dong ut chiat ding la hi a. Thilpha i dong ut ahileh bang bawl ding? Nu leh pa za ding. Nu leh pa thu mat ding. Zia chu ahileh thilpha dong ding. Pathian in a Bible thu a zik ahi ziakin, Pathian zuau thei ngailo ahi ziakin, Pathian in a gen chu guitung ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Nang â ding ah pha chu bang ahi diam? Khawvel ah la um sung ah thilpha, nang â ding ah thilpha chu damtheina, pilna, hausakna, ti chu sum leh pai hauna, thiamna, ziate sâng ah chu phazaw khawvel ah chun a um lo ahi. Vangam tun theina, pianthakna, thagau lam thil ah chun pianthakna, mihing khat hina pianthakna sâng ah poimaw zaw a um pua. Zia khel lam ah chun khawvel â ding ah poimaw chu dan i gente kha hi. Ziate chu nei theina ding ah chun nu leh pa za ding ti kha i Bible in ei gen piak ahi. Dam sung ah thilpha chang nuam chiat ding i hi. Zia thilpha chang theina ding ah chun hi ding dang a um puai, nu leh pa za ding. Zia chu hileh lei chung ah dam sung le sawt ding. Suapite haw, naupangte haw, lei het ding uh ka doi chu, nu leh pa mawl la sak uh, gilo la sak uh, bangma le helo la gelteu haw'n le la phat ding uh doi ka hiu ahi ti le hetmil lo ding uh ahi. La phat ding uh, la thiam ding uh, mite sâng ah chungnung zaw la hi ding uh hung doisak chiat ka hiu ti kha la hetmil lo kei ding uh ahi. Nu leh pa'n a doisak pen chu vangphatna, zia chu hi mai ahi. Nu leh pa zate'n malsawmna dong ding a leh, nu leh pa zalote chu bang gual chang ding a la ngai aw, a ti zat um dan Bible châng sim ing ka. Deuteronomy bung 27na, Deuteronomy bung 27na, châng 16na hung sim ing ka. Nu leh pa thumanglote bang chang ding, ngai aw, ngai aw, ngai aw, first line. Emi, la biu ngau bai. Zia kha bawl lo ding, thugen ngai di. Thumanglote haw, Pathian thu ngaisak lo, nu leh pa thumanglote haw bang gual a um ding ahi vem ti i Bible in ei gen ahi chu. Nu leh pa thumangte haw chu vangpha ding, lekha thiam ding, maw, officer hi ding ti chu i hetsau ahi chu. A leh thumanglote bang gual a um di? Thumanglote chu maw, Dan lekhabu Deuteronomy bung 27na châng 16na chun, a nu a hem, a pa a hem zalo tapo chu hânsia dong in um tau hen. A ban ah chun bangtin a kizik e i ti ahileh, zia zaw phat chuleh mipi zosia'n Amen tiu hen la, a tin lai chu. Nu leh pa zalo tapo chu, let them be accursed. Kua he curse ding nuam? Hânsia dong nuam la um em? Kuama ki um lo ding ahi maw. Hânsia i ti tak leh sapsiatna, sapsiatna, thilphalo chang ding ah genkhumna, zia kha kuama'n kidoi lo ahi. Nu leh pa thumanglote haw chu i Bible in hânsia dong in um tau hen a ti chu. Let them be accursed ti chu. Ut a um puai maw, lau um ma ma zing ahi. Khawvel mihingte'n i chan ding ah doi um lo pen pen chu hânsia ahi. Maw, leichung mihingte'n i chan ding ah doi um lo pen pen chu hânsia ahi. Ziak ah chun thumanglote hânsia dong ding i Bible in a ti ahi. Hânsia dongte bang gual in a um diam u le? Khat hung sim kitna lai ing ka. Thupilte bung 20na châng 20 hung sim ing ka. Ngai u le, Thupilte bung 20na châng 20na ah chun, la nu a hem, la pa a hem hânsia lawkhum kin. Hânsia la lawkhum chun, sin leh têt kibang khop ah thim lak in la thaumei kimut mit piak ding ahi. Nu leh pa thu mang lo, nu leh pa hânsia law khum, la ngol ngol tawh, la hetlo man, zia chu le khuti, nanghaw hun hilo, keihaw phat zia gual hita ti haw, nu leh pa tawh simmaw tak ah ho, hânsia law khum kitite a vangsiat ding dan uh chu, hânsia law um intin u, a chan ding uh chu sin leh tet kibang ah a thau mei uh mun mit piak hi ding ti chu, sin leh tet kibang i ti chu thim ma ma zia, a kiang ah bang um hem le he theilo ma. A âng ah guam kuak bang a um em ti le he theilo, a kiang ah bang tizat um gulte haw, sakei sangakte haw um em ti le he theilo khop ding a, a mei mun mit piak hi ding. A kiheina lam zosia danger point hi ziang ding tina ahi chu. Thik kil ahiloleh chemjam, chemhiamte haw chot khâk ding, khoi khâk ding um leh le mu theilo ding. Ma, gari la phut khâk ding leh le aman he theilo ding, mu theilo ding. Gari kit he leh le khoi lam kai hung hem ti le he theilo, mu theilo ding a um ding tina ahi chu. Zia gual tiang khop ah chu nu leh pa hânsia law khumte, nu leh pa thumanglote, hânsia dongte, zia gual chu chang ding ahiu ahi. Nu leh pa nop nop a ho zing sekte haw kha zia gual chu chang ding ahiu ahi ti Bible in a gen ahi. Tuni'n naute haw, zia gual chu la chan lona ding uh, vangphatna la channa ding uh hi hung kidoisak ma ma zing ahi ti la hetmil lo ding uh ahi. Tulai eihaw khang ti tin, ei u hun, ei u khang ahi thil khawk ka sak ma ma zing ka ti chu phalo ka sak ma ma zing a um a. Zia chu bang ahi diam i ti leh, eimau kithunun nop lona, eimau kithunun zaw lona ka ti nuam pua, eimau kithunun nop lona khang in i um tau ahi. Kithunun nuamna nei talo khang in i um ua, da um ka sa ma ma zing ahi. Bang ziak ah zia chu ka gen a hem ti leh, a pil ma ma zing ta khang in i um tau a. Naupang neucha chate haw le, tu'hin mobile kiti hi a hung tunna sawt nai pua. Electronics lam ah chu chau ma ma zing ka hi, GPay haw le bawl thei nailo ka hi. Ka hong a, min ei thot thei u, ken mi thot kha thei nailo, thot guat leh buaina lai. Neucha chate haw'n he vek ta, bang bang he, Facebook, Instagram ahiloleh bang bang hem, he gam, ken helo. A pil ma ma zing khang in i um tau. Zia i pil ma ma zing nau chu a pha lam ah hilo, a se lam ah mang. Gul gual ah guk pil i tite khang in i um ta hileh kilawm in a um a, zia hi khawk ka sa ma ma zing ahi. Eihaw khang chu maw, a da um dan chu, pil ma ma zing ta, hang le hang a hangsan thei ziang. Thil phalo zia chu i bawl a, thil phalo hung tung ding ahi ti le he hile le, bawl ham ham zing ngamte khang hi a da um ma ma zing ahi. Khangthak a lian lam deute'n ngai u, first line, second line te'n he kileu le nang un he ding la hiu. Zan khawvak vak a zia le ka mi tawh kikâp tua e, khute khate khate ti ti ziang kha, a pha ma ma zing puai ti la he ua, hile le bawl tei tei ziangte khang hi ua, khawk ka sa ma ma zing ahi. Lekha sim ding i ti leh dâk 10 chan chu zo um lo, PUBG zan khawvak a kâp zo kitam ahi chu i khang ahi. Ei lak ah um ding ka nuam lo ahi. A hangsan ma ma zing, pil ma ma zing khang in um u. A pha lam ah hilo, a se lam ah thil sia ka chung ah hung tung ding ahi. Pathian in chawldam ding ah zan ei piak ahi ziakin ka chawldam ding ahi ti hilo a, zia haw chu mêk ah zan khawvak top, sûn leh mitsan le lui a school kai, class a le buang buang zing. Teacher in bang gen hem ti le helo, classroom sung ah kichu mang nei bangzat lo mu e. Mi tam ahi, ei lak ah um diam ka he puai, um kha na ti ka lau a ka gen ahi. Lamka lamte khenkhat khangthak nang haw gual, teenage khenkhat holim nai ka gen chu. Class a i chut le le, mang kinei zing. Whiteboard haw le kimu pha bêk lo a tiu chu bang ziak a ti. Kei zan a kei mu a nunung pente le mu pha kei chu. Tui. Zan a khan i mu lo leng maw, ken le hung mu pha lo mai thei kei chu. Zia gual khang ah chu um i hiu, ziaziak ah chun ei u Khristian Pathian chate i khuti lo ding uh ahi. A pha lam ah kisâng ngam doi ka hi. I hangsanna hi a pha lam ah hangsanna ka doi ahi. Hangsan ma ma zing ahi vang ah, a pha lam ah hangsan lo kitam talua hi ti ka gen nuam ahi. Ei lak in chu Pathian jâl in i um ding ka taksang pua. Zu dawnte haw bang khu le maw, a pha puai ti he ma ma ui chu. Ka dawn, ka dawn ahileh ka taksa hung ne sian tin, ka thinte hung ne sian tin, tak chuleh kei hung dup ing ka tin, hung thi ing ka tin ti kihe ma ma zing ui chu. A ziak chu zu dawn a thi mi tampi vui, mi tampi a thi zu dawn ziak, khamthei bawl ziak a thi mi tampi mu kha tau ahi chu. Zia chu chang ding ka hi ti kihe tho tho, dawn tei tei ngam, kikâp tei tei, ne tei tei ngam khang ah um hi ua. Zia gual chu suapite haw, i um lo ding uh ahi. Zia gual ah chu thil phalo bawl hangsanna khang ah um hi ua, eihaw i khuti lo ding uh ahi. Zia hi ka bawl leh pha puai ti chu he hile le, bawl ham ham zing kitam ahi chu. Zia chu la bawl, la bawl a, a phalo dangte kha le hung bawl zong sak inla tin, la thina ding, la siatna ding tiang kha le hung bawl ngei ngei ding la hi. Lekha sim sâng ah phone ah kihel nuam kisa zaw chiat. Lekha sim ding kisawl ahileh phone ah kihel nuam zaw. Phone ah ka kihel ahileh exam tak leh ka zik ding um lo ding ahi ti he. Hile le lekha sim sâng ah chu phone kihel zaw tei tei. School ah tuition fee le hung kipiak piak, van fee le kipiak, lekhabu haw le kichaw. Khenkhatte haw vang vang zingkal leh matak cha school kai, tuition, breakfast te haw la nêk man lo ding um lo ziak zingkal matak cha nêk leh châk ding kisiam piak. La nêk uh, la kipuak uh hi nalai. Ahi vang a nang un la lekha sim uh kha khawksak kei lo tam ahi chu, tam leu chu. Lekha sim sâng ah maw, nang ua ding phachuam zaw lo ding, phone vêl mêk mêk tam leu chu. Zia gual kha i um lo ding ka nuam ahi. Nu leh pate, bawi va kihel ta aw, dakkâl khat a khawk puai, lekha le la sim sawt tai, dak makhai va kihel aw tiu leh kihel u, kipak tak in kihel u, a value he ding la hiu. Hun lemchâng zosia sia hi maw, Bible le um, i lekha le um, i lekha le la lo, Bible le la lo, hun lemchâng zosia zia lâk guat guat zing pen kha haisan hitiu. Maw, haisan guai tiu. A chuti lo ahileh officer hung hi zo lo ding la hiu. Tulai maw, UPSC result a hung suak leh le, ei ni mu di um talo chu la, thasiat um dan chu. Naupangte ni ahi, naupangte'n challenge, nu leh pate'n i bawlpi ding uh ka nuam ahi, khangthak khanglaite lei het in ka doi ahi. Puaknat um sa ma ma zing ka hi. Bang ziak ahi de? Ei mi zia gual officer ding chu um tâk lo bang ziak ahi de? I lekha sim danteu in zil talo ahi tina ahi. Ei u Pathian chate vang, nu leh pa za le hin, nu leh pa thu mang phot leu hin, ei u â ding ah thilpha, officer hi dingte haw chule Pathian in ei pe ding ahi ti la taksan ding uh ahi. Ken ka taksang ahi, ka muang ahi, Pathian in ei pe ding ahi ti ka muang ahi. Ziaziak ah chun zia gual chu hi theina ding un, ei u Pathian chate haw a phalam bawl ding ah hangsan ah kisâng dingin i kichial nuam ahi. A phalam bawl dingin kithunun gua hitiu ka ti nuam ahi. Chuleh a phalo ma ma kit khat ka het khat hung gen kit nalai leng, i gen tei tei ngai, i bawl tei tei, ahiloleh i sep tei tei ngai khat chu, ahiloleh i piak tei tei ngai khat chu, i piak ziang ding hi napi ah, pe lo ah i piak dingte haw ahiloleh i genna dingte haw'n nopmaw a sak thei ding khat uh bawl ham ham ma. Zia chingte khang ah chu um i hiu a, khawk ka sa ma ma zing ahi, ka da ma ma zing ahi zia le. A hun tak khan i hi ding dawl, i gen ding dawl, i sep ding dawl, i piak ding dawl pe le hin, ei â ding le nuam, a receivete â ding ah leh a dongtute â ding ah le kipâk um hi ding ahi zing lai a. A dongtute khan le bang khat nopmaw a sak phot ding uh ahiloleh nopmaw a sak theina ding lampi ua tawi teitei, bawl teiteite kibang intin, zia khang hile haisan hitiu, ei un haisan hitiu ka ti nuam ahi. Zia chu bawl lo pha ma ma ding ahi. Zia gual chu nu leh pate, nu leh pa zate umchan hilo ahi. La nu leh la pa za in ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni'n saupi ka gen gua pua, tampi le ka gen gua pua. Naupangte nikhua ti in i mang u, ni poimaw ma ma zing ahi dan leh, i matna ziak uh leh a mat dan chuam chuamte haw le i vak gen u. Tuni a hin la nu leh la pa za in ti thupi i mang in i gen u. Zia nu leh pa zana chu taksa le thagau ah le malsawmna bukim um ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka, nu leh pa za chu taksa le thagau le malsawmna bukim umna ahi, vangphatna bukim umna ahi ti kha la hetmil lo ding uh ahi. Zia chu Bible pat in i gen uh ahi. Zia bawl lote chu, nu leh pa za lo, nu leh pa thumang lote haw chu hânsia dong ding, haksatna tawpkhawk thuak ding ahiu ti i Bible pat in le i sim uh ahi. Tuni a hin nu leh pate haw za, thilpha chang ah taksa le thagau lam ah le malsawmna dong chiat dingin khanglaite haw leh naupangte haw zosia a bîk tak in Pa Pathian in hung malsawm in lam a hung pui chiat ta hen la, hichan chun hung gen ing ke, ka kipâk e.